Ini ada burung yang lucu ya, ya mau makan tapi gak bisa, istilah spontan lah. Sudah saja ya. Makannya lucu kan, dia mau menelan gak bisa, lucu kan. Dia berusaha, ini lucu sekali, ini saya tertawa ya, saya kasihan sekali, butuh perawatan khusus. Itu dia burung yang lucu ya. Sudah hati-hati sekali ini, terima kasih.